wyniku podpisanego w 1648 roku pokoju westfalskiego powstały 3 wyjątkowe kościoły. Jedną z budowli w całości wykonanych z nietrwałych materiałów drewna, słomy i gliny jest Kościół Pokoju w Świdnicy, który znajduje się w tym miejscu od ponad 360 lat. Zapraszamy Was do Świdnicy, gdzie na Placu Pokoju zobaczymy niezwykłą enklawę nietkniętą przez wojny, żywioły i czas. Kościół Pokoju to jeden z 3 zabytków Dolnego Śląska, wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO i jeden z nowych cudów Polski według National Geographic. Znajdujący się na północ od centrum Świdnicy kościół został wzniesiony na planie krzyża, czyli w sposób charakterystyczny dla świątyń katolickich. Był to jednak sposób na odróżnienie go od zwykłych budynków, ponieważ nie mógł swą bryłą zdradzać przeznaczenia. Zgodnie z umową nie posiadał dodatkowych wież czy też dzwonnicy. Mimo wielu przeciwności losu, świdniczanie tłumnie zmobilizowali się do budowy kościoła. Ogromny wkład w rozpoczęcie budowy miał hrabia von Hochberg, który na budowę kościoła przekazał aż 2000 dębów ze swoich lasów. Konstrukcję wzniesiono w technice słupowo-ryglowej, a luki w szkielecie wypełniono gliną i słomą. Kościół ukończono 2 miesiące przed terminem i już 24 czerwca 1657 roku odprawiono w nim pierwsze nabożeństwo. W swojej pierwotnej formie kościół był znacznie skromniejszy, zarówno z zewnątrz, jak i wewnątrz. Stopniowo powiększano go o kolejne przebudówki i loże dla zamożnych mieszkańców miasta. Dziś kościół zajmuje 1090 m2 i w swoim wnętrzu może pomieścić 7500 osób. Najważniejszym miejscem w kościele jest ołtarz autorstwa Gottfrieda Augusta Hoffmanna. Powstał dopiero w 1752 roku, czyli niemal 100 lat po odprawieniu pierwszego nabożeństwa. W centralnym miejscu ołtarza zobaczymy 6 rzeźbionych w drewnie figur tworzących scenę chrztu Chrystusa. Pod nimi umieszczono płaskorzeźbę przedstawiającą ostatnią wieczerzę. Nad zespołem rzeźb biegnie fryz z Ewangelii Mateusza, napisany w języku niemieckim, który tłumaczymy: to jest Syn mój umiłowany, którego sobie upodobałem. Ołtarz jest otoczony licznymi figurkami aniołków i zwieńczony księgą z 7 pieczęciami oraz barankiem z chorągwią. Nieco wcześniej powstała ambona, którą poświęcono w 1729 roku. Jej kosz jest symbolicznie podtrzymywany przez personifikację cnót, wiary z krzyżem, nadziei z kotwicą i miłości z dzieckiem. Podobnie jak ołtarz, ambonę otaczają zastępy aniołów, a na zwieńczeniu jeden z nich obwieszcza sąd ostateczny. W kościele znalazło się miejsce na 2 instrumenty organowe. Małe, umieszczone za ołtarzem oraz wielkie rokokowe, zbudowane na zachodniej emporze. Duże organy z barokowym prospektem, podtrzymywane przez 2 atlasów, powstały w latach 60. XVII wieku, a mniejszą wersję zamontowano 3 dekady później. Niezwykle ciekawego wyglądu wnętrzu nadają wielopoziomowe, biegnące po bokach świątyni empory. Są one pokryte 78 cytatami z Biblii oraz licznymi scenami, epitafiami, tarczami cechowymi i herbami szlachty. Z wielu loży zachwyca ta największa. To loża Hochbergów, właścicieli Zamku Książ, która jako jedyna jest przeszklona. Wnętrze świątyni fascynuje wieloma malowidłami. W centrum stropu zobaczymy Świętą Trójcę. Na lewo od niej sąd ostateczny, z prawej upadek miasta Babilon.
Nad ołtarzem umieszczono niebiańskie Jeruzalem, a nad halą zmarłych Boga Ojca w otoczeniu starców. Sufit świątyni pokryty jest szczelnie polichromiami przedstawiającymi aniołki oraz innymi malowidłami. Wchodząc do świątyni, przez halę sztów warto zwrócić uwagę na drewnianą chrzcielnicę z połowy XVII wieku, która jest najstarszym zachowanym elementem wyposażenia kościoła. Liczący ponad 360 lat kościół znajduje się na terenie kompleksu budynków zwanym Placem Pokoju, którego sporą część zajmuje zabytkowy cmentarz. Na placu zobaczymy jeszcze inne szachulcowe budynki, m.in. ewangelickie liceum i dzwonnice oraz murowane budynki plebanii i domu dzwonnika. Kościół, który powstał w wyniku konfliktów religijnych w XVII-wiecznej Europie, stał się symbolem pojednania w 1989 roku, gdy na jego terenie spotkali się premier Tadeusz Mazowiecki i kanclerz Niemiec Helmut Kohl. Zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwonek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Do zobaczenia!